Tere tulemast kõige tähtsamasse episoodi nüüd maailmas. Kuna siin time frame on nii lühiks läinud, siis me ei viitsi neid episoode niimoodi vorpida enam, vaid siit tuleb kompaktfail, nagu vaata RAR-fail või zip-fail kunagi pakiti kasvõi kokku. Siis pakib kõik ühte episoodi ja ärme siin tühja loba aja, asume kohe asja kallale. Väga suur pusletükk tuli, see on üks tähtsamaid tükke, mis oli puudu. USA kuivkarteri kitt jõudis kohale varem, mis sai tellitud 6 aega hiljem, põhimõtteliselt kui üks teine kitt. Ja nüüd tänaseks on see teine kitt tootmises 2,5 kuud, 3 kuud ja ta ei veel otsi paista. Niimoodi, et põhimõtteliselt 6 aega tuli kohale. Nii et kes tahab, Karel võib vahendada, mul on šefiga head suhted, Jay-Z mehed. Nii, kitis, näed, 2 samas rihma, üks on varuks. Ja see on siin ägedam kitt selles mõttes, et magnust ei ole. Ma saan ka midagi on boksida. Aga kus see? Kuule, ma ei näinud ühtegi kleepsusi. Selles mõttes on suhteliselt niru nagu, et mingit manuaali ei olegi kaasa. Ma pean internetist vaatama hakkama, kuidas need asjad käivad siin. Aga pillet, kuivkarter. No ma natuke saan aru, miks see nii palju maksab ja natuke ei saa ka. Pane endale kõrvale, saad selle kohe thumbnaili ära teha. Vaata mahekukku. Vaata mahekukku, jah. Nii, thumbnail olemas. Thumbnail olemas, võtan selle ka. Okay, see ka. Nii. James Deanil on samasugused. Nii et nüüd hakkab tulema karikid nagu Vändrast saelaudlik. Õlisurve on süke, et... Õlisurve on konstantselt hea. Siis on see tähtis pump ja see on eriline pump. Tavaliselt need ongi mitmed, üks sektsioon siis surub, siin on need teised imud sektsioonid ja sellepärast on see hea kitt, et siin ei ole torusid vahele. Et sa paned otse siia ja need kanalid jooksevad siin põhja sees. Et muidu sa pead hakkama 5 toru veel kuradi siia leiutama ruumi. Ja see on air oil separatoriga, see on see osa siin lõpus. Kui tavaliselt need sektsioonid imevad selle paakiõli ja seal tekib rahunemine, siis siin alustatakse juba õli eraldamist õhust selle abil, et kui ta imetakse, et ühest, siin on niisugune tsentrifugaaljõuga tekib see õli, lendab vastu seina, siis imetakse see minema ja siit juba eraldatakse õhk, et see on nagu teistsugune tehnoloogia. Muidu ei ole seda air oil separatorid, on kõik kambrid ja siis imetakse sinna taha paakise ja sealt tekib see õli eraldus, et see peaks olema ekstra hea veel. Nii, see käib siia, selle paneme külge. Sellega kaasa tulevadki näed siuksed kitid, hammasrattad, mandariin on selle asja nimi. Mandel on tegelikult või mendel või ma ei tea, mis asi seal on. Karel pidi guugeldama, isegi ma ei teadnud. Mandariin minu jaoks. Hammasrattaid, oil plug blokki ja siis on high pressure surve vedru ka, sest siin saab seda survet reguleerida, et siin on standard vedru sees ja saab high pressure'it teha. Nii, siis meil on vahepeal saabunud ka fluid damper, mis on alamõõduline, ehk see ratas on väiksem kui stokist. Ehk see on diameetrilt suurem, see on väiksem. Mis see teeb? See tähendab seda, et terve rihmaliin käib aeglasemalt ringi. Ja fluid damper versus atidamperiga pidi parem olema, et see on nagu grammi ja parem, sellepärast, et see ujub siin reaalselt mingi imeliku silikoni sees. Atidamperil on kummivärgid, mis vibratsiooni kuradi teevad ja hoiavad. Et see on nagu selle jälle ultimate peaks olema. Surfshark on siuke asi, et te saate panna ennast teise riiki. Karel käib siin internetis avarustes ringi ja teate, kõik kohad, kus te käite, ei pruugi olla turvalised. Selle jaoks teil on vaja VPN-i ehk Virtual Private Network. See siis nii-öelda programm tekitab sinu ja interneti vahel sellise krüpteeritud tunneli, millesse ei saa teised sisse äkkida ja sult infot ära varastada ja nii edasi. Et käid ka siin igasugustel veebilehtedel ja tihti peale vaatad ja otsid mingid varuosasid, võid sattuda tegelikult siuksesse kohta, kus on peidetud mingid asjad, mis hakkavad sinu arvutist tõmbama informatsiooni ja jagama seda kellegile kolmandatele isikutele pilte ja ma ei tea, krediitkaardi andmeid ja mida iganes, mida ju keegi ei taha. Ja selle jaoks ongi Surfshark, Vampira koodiga saate endale selle soetada sootsamalt ja neil on ka raha tagasi garantii, et kui teile tõesti see ei sobi, siis saate sellest loobuda ja saate raha tagasi. Ja seda saab siis kasutada erinevates seadmetes, telefonides, läpakates, on ju tahvelarvutites, isegi mängukonsoolides ja nii edasi. Väga kasulik abimees
ja näiteks varuosa otsingutega veel oli eriti hea, et kui ma sain panna ennast teise riiki, kui USA, kui sa nagu guugeldad, siis ta hakkab sulle Euroopa asju pakkuma, aga ma tahtsin USA asju ka näha. Siis ma muutsin IP aadressi ära ja panin ennast USA-sse, just kui arvuti näitab ja internet arvab, et ma olen USA-s, siis ta annab guugeldades teisi vasteid ja rohkem asju, mida ta muidu võib-olla sulle ei pakuks. Nii et siuke väga hea asi ja kõik lingid leiad alt ja kasutage siis Vampiro sooduskoodi. Magnus peab kurat nööriga kinni hoidma, kohe jookseb. Esimene emotsioon. Noh, liiga palju ruumi on. liiga palju või? Vaata, hakkab pihta. Üks punamütsik ja natuke liiga lähedal kuhugi. Nagu istuks siia, nagu valatud, vaata, keegi hea raamiga arvestanud. Ja siia otsa käib üks polt, nagu ma ei tea, mille jaoks polt käib siin, see läheb täpselt siia vastu. Ma veel ei ole ise ka kõike välja mõelnud, sellepärast Manu olen suht kesine, mis kaasas on. Tõsta üles, vaata alt. Mitu senti ruumi jäi sinna? Ma arvan, et seal millimeetritis jutt. Millimeetritis? Valesti inseneeritud ju. Kurat, siin on mingi kuradi 5 senti, käsi muub vahelt läbi. Nii, siia on banjot vaja. Mis banjo? Siia kui banjo paned sinna taha, siis läheb kohe madalamaks sinna. No tegelikult on väga täpne. Võib-olla oleks saanud tegelikult veel 3 senti alapoole, kui oleks väga tahtnud. Jaa. 2 vähemalt, jah. No kast hakkab vast maad lohisema. Kasti see nurkama ju minust sellega tasasust. Juba praegu. Ja. No siis on täpne värk, ainult üks issue on siis. Ei tee häält. Oh, teeb. Vai seda värk, mis me nüüd kätte saama oleme. Carbon fiber, carbon roof. Carbon fire. Kuidas me seda kaalume? No ütleme, et 1,5 kilo kaalub carbon roof. Soomest tuli see, kes ostis Banderas auto, ehitab endale ka hullu Pro Mood pilli, drifti ja siis ta lasi vormid teha. Ja ma sain esimese katuse sealt vormist siis vist. Või ma ei teagi. Mul oli, et hea värk, kui keegi veel kuskilgi maal ehitab, siis saab veel ägedaid carbon tükke ja seal on igast huvitavaid tükke ja lahendusi, nii et võib-olla näeme kunagi seda autot ka kuskilgi siin Eesti maapinna peal sõitmas isegi. Aga Magnus juba ootab pingsalt, ma panen selle katuse ära. Ta tahab jälle lõigata relakaga midagi. Mine vaata, mis ta lõigata tahab seal. Ala. Väita sekund. Meil on eespool veel mingi onkelma. Mis onkelma siin ees on? Ma ei teagi vaata. 35 kilot peab peale kirjas. Karel lubas 35 kilo alla võtta. Nüüd katid välja. 35 000 laiki siis võtan. Kuule, see pidi ilusti ära tulema. Memorabilia. Just ütles, et ei ole vaja. Äkki keegi laivist tahab ära osta. Suurem tona ja kuule tee enam-vähem siis. Enam-vähem. Pärast silume ära. No, kui raske on? Pakud katust või? Mul on vähemalt katus. Mis sul on? Sul ei ole katustki enam. Kuule, ma tahan ka su katus alla tulla. Ära nüüd. Kus läheb? Tule. No, on väga katus all. Vihma sajab. Mõtle, kui äge oleks, kui keegi laivist selle võidab ja tuleb drifti võistlusele niimoodi. Minu katusega ja vihma sajab. See ei ole kõige parem idee, sest see tegelikult ei ole nii kerge. Laivis, kõige suurem tona saab endale katuse. No las lahti, ma vaatan palju. Pane kaan siia nüüd. No las lahti. Ossa roisk! See on küll rohkem kui 10 kilo. Või tähendab 5 kilo rohkem küll. Aga see märgi jah, üllatavalt raskem, kui oleks see arvanud. Selle püsiks see katuse kohta. Täpselt. Tegelikult ka 7 kilo. 7,100. Ehk siis põhimõtteliselt võib öelda 5-800 tuleb alla umbes. 5 kilo 800 grammi. Enne oli karbon oli 1,5 kilo. Ei pea ise jälle maha võtma. Mis tähendab? 35 kilo? 35 000 laiki teeme. Cabrio või? Ei, puuri selle värvi ja töökontroll on. No, kuidas on? Päris okeetel sai tehtud. Arvestades selle kohta, et katus oli peal enne. Jah, et tavast on ikkagi hullem seis. See karbon katuse final fittimine siia ja see on õigesti võetud vorm. Niimoodi, et võeti katuse pealt vorm ja siis tehti sinna sisse nagu tehti vorm, nagu võetakse sealt vormi ja siis tehakse õieti. Et ta ei ole nagu peale tehtud üks kuradi mill igalt poolt suurem, vaid lihtsalt õige.
Karel läks koju peale seda, kui ma editasin videot, läksin vaatama, kuidas päriselt kardaane tehakse, neid karbonis. Ja ma üllatusin, naisterahvad teevad neid. Samamoodi võetakse 2-meetrine, 3-meetrine karbonis tuub, lõigatakse tavalise kuradi ketast saega otsad maha, kõik peab hästi puhtaks panema. Selle jaoks on spetsiaalne Ecopoxiliim. Epoksi, vana logopeed Karel ise. Ja liimitaksegi kõik kokku ja kuradi töötab. Noh, need julgatavad õige joone peale ole, mida me siin laseriga mõõtsime, aga muud keelulist ei olegi, et meil nii uhket abinõu pinki ei ole nagu teistel, et see on prototüüp. Et kui see toimib kõik, siis karelkardans.com tekib siuke ettevõte ja siis saate mult karbon kardaane osta BMW-le, Nissanile, Camarole, Subarule, Rotor mootorile, kõigele. Nii, kardaan on nüüd jõudnud siuksesse faasi, kus me tasakaalustame. Nii, vaata olete piljardit käinud mängimas, et kas kii viskab laua peal. Ei viska. Proto 1 paneme siia peale ja läheb minna. Ja miks need karbonkardaanid paremad on? Kui see õhku lendab, siis see on hästi pehme materjal, kui ta on oma kujust lahkunud, siis ta on Kui metallkardaan katki läheb, siis see võib teha palju paksu pahandust. Sellepärast neid kasutatakse ka träägis neid. Kui see nagu 3 soti pealt lääl lendab, siis ei ole oht, et tuppa tuleb. Või midbusterisse auku ja siis auto käib üle katuse. Vaatame, mis sellest saab siis. Ei tea, kas julgeb selle videosse ka panna või inimesed arvavad, et ma olen debiilikne. Mis te arvate? Ma ei tea, ma arvan, et igaks juhust tuleks teine kardaan ka teha. Ma teeme metalliski igaks juhust teisi. See näitab, palju mul on usku sellest. Jaa, aitäh, Tanel. Ja varsti kuulete raadioreklaami Karel Kardans. Kardaani poisid. Ei, no neid tehakse ise, no. Kui te ei usu mind, minge vaadake YouTube'i videosid. Aga no me näeme, et kui me paneme ta vastu sinna, siis ta liigub kaugele kella ära, vaata, kui see tahe jääb. Kes see ütleb, see karbokardaani kohta palju või vähe? Seda saaks seinakellaga ka mõõta vist. Kus ta on Martini auto? Võib-olla peab selle kardaani businessi ootama veits. Natuke researchi tegema. Homme ei tee ikkagi avama. Homme vist päris ei tee lahti, aga me kuu aja pärast. Loogika ütleb, et kui toru sisse läheb teine toru hästi pikalt, siis ta ei saa ju nagu nii viltu minna. Kui see suurtoru on sirge, siis... Lõpuks nagu niimoodi, nagu toru peaks ära ise tsentreerima selle. Et kuidas see otsa nagu niimoodi visata saab. Äkki need originaalkardaanid viskavad samamoodi. Keegi teine ei taha vastutada, siin Karel võtab kõik enda peale. Me tegime mõõtmistöid. Seda, kuidas seda balansseeritakse, seda me ei saa näidata. See on ettevõtte saladus. Aga igal juhul, vaadake nüüd seda. Me mõõtsime nüüd siit, vaata, enne kui see kõik, see jama viskas. Mootorit on vaja, keera natuke. Vaata nüüd palju see viskab, vaata mu valgus ka. Pange esimese käiguga. Aga no, mis see on siis? Kardaanimeeste keeles on see väga hea. See on spekis. See on parem kui tehasest tulnud kardaan võib-olla, me ei tea. Aga nüüd ta kohaneb 24 tundi, et neid häid asju ei saagi kiiresti teha, need peavad lagerduma. Nagu hea vein ja hea viski ja hea õlu ja. Mis taga juhtub? Kui see nüüd on kehvasti, on ju, me rääkisime enne ka, et ta murdub siit võib-olla ära kuidagi diagonaali või viltu või ta nagu pasta pliiats vaata plastikust ja või hakkab see lihtsalt see julk hakkab selle sees ringi käima, siis pole vedu, et nagu ei eksploodigi midagi. Esimesena arvad, et sidur lendas laiali. Jah. Aga siit tuleb suitsu keskelt auto on. Elame näeme. Ole vait, Rolls-Royce on see ju. Rolls-Royce. Star Roof.
kas Coca-Colat läheb seekord palju? Pikad õhtud lähevad jah. Tuleb jah, siin on igast asju juhtunud ka vahepeal, et siit tuleb üks giga episood nüüd. Vahepeal pandi klaas ette, te nägite, klaasigrupp tuli siia, tegi sama kiiresti, nad teevadki tööd, kui videos näha. Valmis, 5 minutiga kõik. Karbon katus sai paika, sisse juhatavas klipis, ma loodan, et oli see ka olemas. Siin hästi palju filmitakse, lihtsalt ma ei tea, kuidas seda kokku lõigatakse, ma pärast ise vaatan seda. Nii, Karl on mänginud terroristi vahepeal. Miks terroristi? Pommivöö oli ümber, sul ei mäleta või? See klipp on ka filmitud. Oota, ma pean aega timmima. Kuule, terrorist, mida sa teed? Allah Akbar! Okei. Spotin. Mees on nüüd teinud siis Inconeliga katnud ära kõik, siin on all on see svamm, mis ei juhi kuuma ja nüüd see on nagu super kolle. Ja siis pärast tuleb välja, et shit, tuleb välja vahetada. No loodame, et ei tule sellepärast see ainuüksi selle kolda alla mingi 40 tundi läinud juba. No meil Magnusega jah ka veel. Nii, ja Magnus tahab seda kollet külge panna, sellepärast te nägite, Reistunist sai mootor komplekteeritud, samal kujul ta on siin nüüd, tegelikult siin näete maas veel punaseid tükke ka. Kohe räägime nendest ka, aga ma leidsin ühest kohast hirmus odavalt titaaniumist need mutrid ja tikud. Need on juba külge pandud, siis need on ülikerged. Me kaalusime ära, mis sealt siis tuli vahe. Ühe seti pealt tikk mutter, 11 grammi vist kergem, ehk siis 6 peale siis 60 grammi jälle. Vahepeal on käinud liivapritsis, Arkus tegi osad detailid puhtaks ja siis Karl töö juures lasi teha need punaseks. Vaata, see on Etsnordi punane pidi olema, näed, mulle öeldi. Selle logo pealt. Ei ole laada punane. Enam ei olegi laada punane, nüüd on Etsnordi punane. Aga vähemalt on punane. Vähemalt on punane, et siis ongi autol on tehtud niimoodi, et on nagu turva ja tähtsad elemendid on punased, et tuua kontrasti mängu ja siis ülejäänud on hall must, siuke värk on. Tööd on palju, nüüd on vaja kõik need trassid, mis siia tehtud on. Need on vaja kõik läbi puhuda ja pesta. Esiteks alguses õhu ja MB Quality Cleaneriga ja siis pärast paneme paagist kõik kinni, siis laseme siit kütust läbi voolata ja siis laseme õli veel läbi voolata niisama, enne kui me suuname need kütuselatti ja plokki, et kõik oleks hästi puhas esimese käivituse jaoks, et torud sisse tuleb ikka seda modi, eriti kui sa lõikaid neid, et me teeme nagu nii nad peale lõikamist puhtaks, aga et veel igaks juhuks need trassid mitu korda läbi pesta. Kuule, pikk päev oli, äkki läheks ära juba, aitab küll. Ei. No, veel pikem öö tuleb. Ei tule ju väga pikk öö, kui magama lähed. Paned silmad kinni, teed lahti, jälle hommik, jälle tuled siia. Ja küll, paneme ta südame rahustuseks ja vaiste vahel ära, las ta kohaneb. Las nad tuttuvad oma vahel. Saa tuttavaks. See on sinu uus kodu väga pikaks ajaks. Sest siin vaata, nüüd on uus süda, uued värgid, vaata, vana vedeleb seal. Kohanema. Ei hakka siin kolima ja mingit värki tegema. Lähed siia ja oled seal. Pane veel pumpa. Pumpa veel. Pumpa. Paneme me siin mootorid kokku ja kasti alla ja keerasime seda ringi ja siis ma vaatasin, et hammasrihma pinguti on kuidagi naljakalt, liigub edasi-tagasi. Tutikas Toyota originaaltükk ostetud ja nii. Ja vaadake nüüd seda. Ma saan liigutada seda käega niimoodi, see on silikon pinguti ja siin on tühi koht sees. See ei tohiks nii teha. Siin on vana pinguti, näete, täpselt samasugune ja seda ma ei jõua liigutada nii. Täiesti jäik. Väga ohtlik asi jällegi. Põhimõtteliselt paned külge, hea on, et ma nägin, et see liigub edasi-tagasi, ma ei olnud katteid külge pannud, ehk see on praak ja see hammasrihm ei ole pingutatud, see hakkab laperdama ja pärast lendab õhku midagi. Nii et ma ei tea, isegi originaaltooteid vahepeal täna ei saa usaldada. Panime selle teise pingutisi külge ja nüüd, kui me seda mootorit liigutame edasi-tagasi võtmega,
siis enne liikus see pingutis tagasi siia sisse. Mootorit tegelikult tagurpidi üldse ei ole ringi keerata, aga enne sai näpuga liigutada seda. Klik. Nüüd on korras selle poolega. Head välja tuli, pärast oleks käima panda. Võib-olla mingit kahtlist häält ei. Original Toyota. Rahalõhma, kus tahad tunda või? Nuusuta. No okei, tegelikult olid need suht hea hinnaga, arvestades asjaolusid. What is happening? Ära hakka, et need on erinevaid või? Need on vanad puksid või? Ei, see jääb ette, see. Kas need on vanad tiftid on seal sees või? Võimalik. Nagu ei matchi see või? Ostud tüki ja siis sobi ka veel. Näe, ongi vaata. Need liiguvad jah? On jah. Kas need on ploki Kõik on kontrolli all. On jah. Nii kinnis. Nüüd on pekkis või? Nii, tuli. Hambaarsti juures käite, siis saate. Tõmmatakse välja nii kulinakku. Nüüd on Karelise hambapood ka. Kareli hambakliinik. Kartaani pood. Nii, oota, kui ma mõtlen. Ja teise võtame sealt välja. Keegi ei näe tavaliselt, kus Karel tööd teeb. Keegi ei usu seda, jah? Keegi ei usu seda. Esimest korda nüüd näete niimoodi, et vaadake, higistab, see on hambaarst meil, tulevane kliiniku omanik. Moto oleks sahtel tühi. Hambaarst, kliinik. Lihtsam on see Tuli. Teine hammas. Sammas on piimahammas või tarkushammas või? Ei tea, vaata. Äkki kuldhammas. Otsaratta polt on vaja kinni keerata, otse loomulikult selle jaoks meil on olnud Paako tööriistad. Ja vaata, kui hea nüüd on, et sa pead siin tegema seda kogu aeg see Newtonmeeter ja FPL-id. Siis siin on olemas see, et vajutad unitid, näed, siin saad kilogramme veel ja see. Nii, ja see oli 250. 258 on maksimum. Rohkem ei lähegi. Pane Newtonite peale, vaata mitte Newton. Nii, vaata, nüüd ongi vaata, et ma ei pea isegi Googlest minema teisendama, oota. Ma panen teile valgusega tööle, kui te ei näe. Nüüd on palju parem. 339 newtonmeetrit. Vaata mootori, mootor käib niisama ringi, vaata juba tekitab Newtonit, 54 Newtonit. Nii raskelt käib mootor ringi. Kas paneme hamba vahele või kuhu paneme? Ma ei tea, hamba vahele, et kuidas kinni hoida mootorit, vaata, saab hamba peale sellest panna. Sellest hambast õnneks ei ole kahju. Eebliga. Sellest hambast või? On ju, siis on uut tooratast vaja, siis see starter ei hakka ringi käituma seda. Need on päris peenikesed hambad ka veel siin. Vaatame. No vaatame, ma vaikselt tõmban. Võiti kahelt poolt ei saa või? Aga teistpidi on parem. Teistpidi võiti ja parem. Teiselt poolt tuleb välja siit. Vaata, ma lükkan ühe hamba taas. 250, ossu roisk. Oota, 200. Kuidas tundus? Sa ei tundnud midagi? Täitsa pekkis, nalja teed. Ma ei kuule piiksu. Ei tule ka veel piiksu. Natuke on puudu. Oota, paned natukene. Nii. Kas selili paned? Pärast ma ise ka siin selili kukun. Oota. Jõhkar. Nii, valmis? No proovi. Tuli. Tehtud. Valmis. No, strong man. Tule fabrikseerige ise siis, no ostan neid tükke. Pressvormi ma ei saa toota sulle paluks. Kas Eestis keegi teeb pressvorme, et varuks oleks neid vaja? Need lähevad katki kogu aeg, neid ostetakse kogu aeg. Ma saan teistsuguseid tooteid selle pressvormile. Sellist ei ole ka üks. No aga teeme siis custom, sellepärast meil ei ole seda tiluliilu vaja siia. Pressvorm maksab ligikaudu 120 000. Läks isu üle? Läks isu üle. Ja kõige kohutavam selle asja juures on see USAst tellitud asjadega, seal on ju nendel tollid. Karel läks Baltic Bolti, tegi ennast täielikuks lolliks. Aastaid autodega tegelenud, aga mina ei ole USA autodega kokku puutunud ja toll mõõdus asjadega ja siis ma mõtlesin, ma olen kaval.
ma lähen küsin nende käest samad Bolti, millel on sama keere ja millel pea oleks siis millimeetrites, mitte tollides. Ja siis nad naersid mulle seal ja ütlesid, et nii need asjad ei käi, kui on pea tollides, on ka keere tollides. Siukest asja, nagu ma tahtsin, ei ole olemas. Aga siis sellest kohast on jällegi see, et ma teen oma Bolti, Kareli Bolt. Pea on millimeetrites ja keere on tollides. Vampiirova Bolt. Me siin tagasi, kus me olime. Nüüd ma pean selle Bolti lahti keerama. Uuesti. Oi. Halvad hääled, Magnus. Miks me selle lahti võtame? See osa, mis peab minema sinna sisse, see on nii täpne, et see seib jäi natuke viltu ja see ei lähe ilusti põhja. Täiesti random jälle. Nii, proovin uuesti või? Proovi vaikselt, jah. Tuli. Nii, kuidas me selle tsentrisse saame nüüd? Vaasa korra sisse siis sinna. Nii, meil keer kinni kohe. Kuidas? Ei, luust ära, keer kinni. Huvitav, kas ta jääb nii? Ma keeran ta vastu. Nii. Ja kohe on pekkis nii. No kuradi hea jura on ikka tehtud ja ma ei saa läbi ka siit keerata, sellepärast on kinni kõik. Me peame otsima mingi seibi siia tegema, täpselt vahele. 2 millise seinaga toru leiab äkki või, samasugust või? Mõõta ära või teha, ei mul tegelikult on vaja poolt kaart ainult. Mingi liistakas lõigata, ta ei pea täis ümmargune olema, jääb natuke lahti. Et see ei ole nagu tsentris täpselt selle Bolti peal ja see tekitabki probleemi meil. Kõrgemaks lipi jätnud ka, et saab välja tõmmata. Seisa. Natuke liiga tihe. See ei ole. Mul tõusevad jalad maast üle õhku, kui ma niimoodi kinni keeran. Kord on Kareli massist ka kasu raisk. Läks. Palun. Nii, vaata, kus läheb külge. No, nagu tädile. Olen mõelda, mis see välismõõt oli. 50. 58. Tule, ma näitan sulle midagi. Rihm on maas jälle. Karelil on rihm maas. Mul on rihm maas. Ja autol ka. Mõtlesin kittamas. Noh. Nii, siit tuleb turbo tagasivool. Kas me paneme siia 90 kraadi või paneme selle põlve, paneme otse või? Paneme ta siia või paneme ta sinna poole või seda saab liigutada igale poole, ma võin siia ka panna. Ta pigem üks mootori küljes oled, kui tahad kunagi mootoris kompleks maha võtta, et see tuleb sul koos täiega. Ei võta seda mootorit maha. Ei, ma lõpus kui vaja võtta, mida iganes vaata. Et see peaks hakkama siit kõrdi... Mis hooja lõpus? Tahad salaväisid kontrollida näiteks. No aga siis ongi valmidus siia ja siia Bolti alla kinnitus. Siis ta on mootori küljes kõik. Pange vahetus, pange nii, et on mootor küljes. Hästi, hästi boss. Ja siis kui ma ära teen, siis öeldakse, miks sa nii tegid? Miks sa siia ei pannud? Ma panen nii, kus ma tahan. Kus nüüd ütles? Ma panen pool rami külge selle. Siis ei saa mootori. Me oleme võtnud ja jõudnud sellisesse kohta, kus video sai läbi. Pange like, subscribe ja näeme. Hea küll. Läheb põnevaks. Ei saa ju kinni panna. See pidi see giga episood olema. Nii, siin on nüüd tehtud igasugust asju, mida on nagu ülikeeruline filmida, et inimesed pusivad, teevad mingit asja, igaüks keerab mingit Bolti, paneb pistikud kuhugi ei sobi, lahti, uuesti viilid. Nii edasi. Aga enamus asju on küljes ja nüüd me panime õli sinna paaki ja nüüd hakkame ajama kärakat. Problem. Ots ei mahu siis. Näete, problem. Nii, aga Karl otsib kuuda, otsa sisse saab panna ja mul on tehtud abinõu, et praimida seda pumpa siis. Nii, et hammasrihm käib ringi, natuke laperatab aga vahet ei ole. Selle kontrolli otsa ja siis teeme ja siis tuleb torust sealt õli välja. Ehk me täidame kõik trassi ära, radikad ja asjad ja siia peaks ka õli tekkima Clearview'sse.
et teie näete, vaatame, kui õli peaks enne siia tulema ja kui ta siia jõuab, siis ta peaks alles radikasse minema, tiiru ära tegema ja siis Karli potskasse jõudma. Ja siis on mesi valmis tarbimiseks. Et me lihtsalt trassi mitu korda puhastatud, siis me laseme ta õliga ka veel korra läbi. Me autot käima ei pane, vaata, nüüd see on nii äge trassisüsteem, et ta saadki niisama õlisurve üles ajada. Näe, patrelli siia. Ma ei näe ju, ma pean seda otsa hoidma. Oh. Kurat, seda värki peab harjutama või? Ilus. Tuleb? ei tuleb. Aga sul tuleb või? Mul ei tule või? Sul ei tuleb küll või? Lase edasi. Kurat, sa oled niisuguse... Ei tule. Sul on niisugune lühike eelmängi töötaja. Ei, lase veel minna. Oota, võtmesõna on rahulikult meelitades. Ei ole ägeline trell. Pane esimene käik. sa pead keerama natukene sirgemini ka. Esimene käik. Nagu ülevalt punasest nupust. Sul on kaevad, pane esimese peale. Ahah. Tavalikult tuleb mingi päris üsinalt ikkagi. Lõika trelli taha poole, kaugele. Lekib juba? Ei. Aga tuleb või? Viimane hambad maha. Nii, tuli või? No midagi on läbi pestud. Mingi see õli raisata ei ole. See on faas 1. Ega see auto on nüüd nii keeruline, et selle käimapanek võtabki mingi 3 päeva aega. Me teame, et trassid on õli täis. Nüüd me peame paaki taha juurde panema. Me paneme nüüd selle siia otsa. Järgmine faas on see, et me võtame turpo selle lahti. Ja teeme väntame samamoodi, et nii palju, et siit hakkaks õli tulema. Siis täitub mootoriploki kanalid ka kõik. Klapikambrikaaned kogu aeg maha võttes. Jah, klapikambrikaaned võib ma maha võtta ja siis me peame vaatama, siit alt tuleks ka õli. No kohe näitame. Ärge kuhugi minge, kohe näitame. Faas 2. Karl vaatab, kas turbotorust hakkab tulema õli. Magnus vaatab, kas trassi tekib surve arvutiga. Kas andurid töötavad? I am ready. I'm ready või? Kõik on valmis? Ready. Kas kõik on positsioonidel? Valmis rünnakuks? Ma ei tule kuskil. No turbost tuleb. Tuleb või? Clear view isegi on vaikus kerge. Ai, siin vist liigub midagi ikka. Turbost Nüüd on ta, pressure tuleb, siis hakkab üle viskama rihma. Faas on 2 on poole peal. Aga me tahame näha kella, et nagu see aju näeks ka seda mingit rõhku. Ma ei jõua. tuleb. Aga igalt poolt tuleb. Trellimehe tööpäev sai läbi, kell kukkus koju. Nüüd faas 2.5. Kas tõesti Magnus julgeb starterit vajutada? No ma ei tea. Läheb kaugel või? Hakkab õli lendama või mitte? Kas käivad mida linnas? Kui vendid läksid tööle, kuule tuli õli ju. Tuli küll õli, aga mina ütlen, et pumbamees tegi paremat tööd. Palju kiiremini käis ringi. Hingeldama. Käed on villis. Trelli hoidma ja vingeldama. Aku on tühjaks saanud. Aku on tühjaks saanud, jah. Vaata, on ikka ilmus massin. On. Aga käima pole veel pandud. Sumpsi pole ka all alumiiniumist. Alumiiniumsumpsiga on üldse teema. Onu Drifti issi Sallu Salmre saatis pildi, et temal terve ühe hooaja sõitnud sumps alumiiniumist töötas kõik hästi ja nüüd siis käis hooaja trennis esimeses kabuum külje pealt lahti nagu kuradi lihapirukas. Selles mõttes, et nagu veits ohtlik ja Magnusega siis me arvasime, et hea küll, näed, speedingust tuli ka hästi jälle. See on alumiinium, aga see on ülejäänud on seal. Ülejäänud on roostevaba. Koit Toome teeb meil siin pulli. Koit, are you ready? Tere, Koit. I am not ready. I know readys. Ma ei tea. Mis selle hooaja plaanid on siis? Sõidad või? Sõidad või? Ei sõida? Mina ei sõida, mis plaanid sul on siis? Nagu vabadus või? Ei ole.
Lähed kontserdit tegema ja särki mul on kõik välja müüdud juba. ossa, Koit on popp poiss. Nii, aga Magnus ootab siin selle järgi, et Karel lõpetaks lobisemise ja hakkaks kütust tankima me. jah, Kas nüüd tohib, härra? jah. Meil on vaja uuesti ära kalibreerida kütusepaagi tasemeandur, sellepärast see on driftis väga oluline. Ärge hoidke kokku selle anduri pealt, ma ei tea, mingi paarsada eurot, et teil on line-upis kütus otsas ja te ei tea, palju paagis on ja bla bla bla. See on täiesti kohutav, kui palju me oleme kuulnud inimestele, et kütus otsas on. Terminalist lähed, võtad kütsi ja kalibreerid anduri ära. Mis ma tegema pean? No pane 5 liitrit sisse. Pane 5 liitrit sisse või? Kus ma siit silma ei... Oota, mul oleks markerit vaja. Me peame matemaatika tegema siia. 25 liitrit umbes. Oota, mul on terminali äpp olemas ja ma saan vaadata, palju ma tankisin. Ma võin öelda sulle, mitu see liitrit siin on. Magnuse matemaatikatund. Nii. Ma tunnen, et Magnus ei vaata neid asju. Jah. Ma ostsin 24,72 liitrit. Palju siis 24,72 liitrit. noh, siis see on 25 siin. Nii, jagame selle 5. Võrdseks osaks kanistrisele. No palju sul see... praegu on iga 5 sentimeetri tagant. Iga 5 tagant, nii siis on nii-öelda. Iga 7. 7. 5. 14. 10. 21. 15 ja 28. Aga Karel läheb 3 liitrit maha ju. Sellepärast, et siit on mingi kunst valada ju. Üle nurga võib valama. Mida? Üle käe. Täiesti üle käe või? Siis ma tekitan räige kaose siia. Niimoodi mõtled või? jah, et siis see kõri jääb kõrgem, siis suurema nurgale keerata. Minge hüpake pommi, keegi võiks seda üleval hoida. Nii. No. Kärdlale lase. Joonas tuleb ka. Oi, plee. Ei läinudki maha, kuule. No, 5 liitrit. Oli õine, püha söömaaeg ja söömaajal jõudis Kaspar ka kohale. Et Magnus helistas talle, et me hakkame käima panema ja Kaspar tahtis ka ikka hirmsasti näha, kuidas me seda valesti käima paneme. Tagurpidi. Ei, no nüüd on siin ja me teemegi siin tšekke, et nüüd on vaja paika panna mootori nii-öelda top D-center ka või? Ülemine surnud seisu ma juba märkisin ära siia vända sellele. Aga kas ei vasta selle õigega siis või? No selles suhtes, et kaant on lihvitud, kaan on madalam natukene, siis see muutub jah? See muutub jah. Ja siin on need saladused ka, mida rääkida ei saa kõike. Sa võid märgi järgi paika panna ja sa paned ta käima ja ta töötabki. Aga vaata, see pauk, kui kolb üles tuleb, kus koha peal see plahvatus käib, kas see on õige top D-center, puh, või see on see hetk, kui kolb tuleb, ta teeb puh, või siis on see hetk, et kolb läheb alla, ta teeb puh. Ja see nagu mõjutab väga räigelt, nagu Viljar rääkis. Jaa, sellest aga praegult me paneme nagu selles süüdet paika, et siis meid ei huvita praegult need nukkamärgid, või meid huvitab praegult, et aju ja mootor oleksid samal nii-öelda siis suhtel, et ülemine surnud seis on selle kraadi peal. Märgid on nagu roughly estimate ja see ongi tehase spek, aga kui sa teed sihukest asja, siis on vaja kõik üle kontrollida ja ise panna paika. Ajule saab öelda ju, et noh, mis tal see surnud seis on. Jaa, täpselt, seda meil ongi vaja praegu teha, et meil on vaja, sest aju arvab praegu, et on ülemine surnud seis, aga tegelikult siin vända peal on näiteks juba 5 kraadi juba üle läinud või 5 kraadi enne surnud seisu, eks ju. Ehk me peame ajule ütlema, mis on õige. Tema ei tea, mis on õige. Meie ütleme talle, mis on õige ja siis ta seda peab jälgima. Jah, võtta... Lühikese pika keerulise jutu kokkuvõte. Nii, nüüd me hakkame seda protseduuri tegema. Selle jaoks pannakse patsiendile need andurid külge, nagu EKG-d tehakse. Pane. Oota, kas sa muutsid praegult ka? 5 kraadi jah. Jah, sest praegult oli juba parem. Oota, kus me oleme, mis faasis me oleme? 5 hours later. Yes, see faas on. Kell pidi olema 1:30 või? Sul on nutikell näita, palju on? Keegi ei usu pärast. Kell on, jah, 1:30. Midagi. See on poisikeste kellaaeg. See on see pool tunni tagasi kutsusid. Õiged mehed hakkavad lihtsalt vaatama riideid, mida Veenusesse selga panna praegu. Mul on kaasas. Mul on kaasas. Ja osad lähevad Amigosse. Amigo vennad ärkavad kell 3 alles.
mõned kütuselekked, vaata, see on see auto ehituse juures, kui sa paned kokku lahti, proovid, kuidas asjad istuvad, siis tead, mõnikord unustab ühe oorringa panemata. Ja siit oligi oorringast puudu ja kütust lahmas ja selle jaoks tuleb teha pressure testi enne, kui see auto käima paned. Mul peab auto käima ja siis kütust lendab ja siis tuleb säde ja siis on kabuum. Nüüd on see pidulik hetk, kui tuleb autost kaugemale minna ja üks mees vajutab seda nuppu. Ma olen õue, ma olen nurga taha nutma, ma ei julge vaadata seda. Sumps on all, kõik on all. Mina ei tea, kes seda nuppu vajutab. Kõige imelikum asi selle juures on see, et see auto ei tee enam seda häält, mis ta enne tegi. Veel kuuelt või? Kas sa kujutad ette, et ta ei lähe käima? Vaata, et õlisurvet ka oleks siis. Praegu peaks minema siis. No. Tuli õlisurve? Rootor või? Ei tulda. No siis on nimelik kõik. Aga õli on ju, sinna tuli, igale poole tuli. Sanduri kalibreeringud või asjad on õiged ikka. Ma ei viitsi rääkida. Tead, tuleb midagi halvasti. Ei halvasti ei ole, aga mina ei tea, kuradi. Sähkoga on probleem kogu aeg reis. Kogu aeg või? Sähko. Eelmise auto juhtmestik oli vana kuradi rämps, prügi reis, ehitad uue reis. Sähko ikka kadunud. Ei tõmba Karlile puid. Ei, no ei tõmba, aga lihtsalt nagu naljakas vaata, et nagu elekter on keeruline asi, seda ei tohi näppida. Las ta voolab ise kustuda. Praegu lihtsalt üks mingi pinni vida on kuskil lihtsalt. Garantii keist vaata. Ja, garantii reis. Nagu see andur, nagu see pinguti, nagu kurat. Ei viitsigi. Kõik terve auto lükkame garantiisse reis, konteinerisse. No tegelikult töötab ju. Ei no töötas. Imelikult tuud seisi häält tegi. Tegi jah. Oota, kaua töötas? Mis ta sünnihetk oli? Ma kohe ütlen selle. Mis see kellaaeg, mis kell ta sündis? Ma võin Mingi vaadata. 43 oli esimene sünd ja siis ta tuli teist korda veel. Teist korda tuli kogemata. Kaksikud? 1.39 sündis. Ma kuupäeva ei saa öelda. Ütle ikka. 19. aprill 2025 kell 1.39 sündis 2JZ 350Z. Ei ole, pirakad poisid sunnivadki öösel ja nad kuradi tekitavad valusid. Ja siit tuli 350 jotsi ette. Lähme neid titevarbaid tegema. Hommik on õhtust targem, täna on päikegi välja tulnud, see tähendab ainult head. Kõik probleemid on öösel backupikud ära lahendanud. Yes. Ja me lükkame lihtsalt auto käima ja vaatame, kas backupikud tegid tööd hästi. Näed, kui ilus kevad, ta lausa kutsub siia linnulaulu sisse ja Magnus hirmutab kõik need linnupesad, mis seal puuetas, on tühjaks nüüd. Et eile läks ilm ruutu ära õhtul, et tahtsime, me nägime potentsiaali, et me saame ta käima panna. Ja et no lõpuni ei ole palju jäänud ja siis hakkasid tulema need tagasilöögid. Ja siis võib-olla kiiruga sai natuke siin downgrade'iga tehtud, et me tegime ise probleeme juurde endale elektrisüsteemi, et me ei näinud õlirõhku. Andur ei näitanud, aga me teame, et õli voolab, sealt tuleb, igalt poolt tuleb õli, aga Andur ütleb, et kuule mees, sul on 0 pressure'it. Jah, täpselt nii. Elektrikud teavad paremini, mis see on, avi ja tavaline juhe läksid sassi? Ei, 2 avi omavahel, see läks sassi. 2 avi omavahel? Ma saan ka nüüd aru täpsemalt. Et mootorid, kuna meil on 2 ühes andurid nii-öelda, temperatuur ja rõhk on ühes anduris, siis see pinn, kuhu pidi minema temperatuuri nii-öelda signaal, ootab, läks rõhk ja rõhk läks nagu temperatuuri. Ühesõnaga, pidi nii olema, aga läks nii. Väike näpukas lihtsalt pinnide paigaldus. Sellepärast, et see Boschi motospordi pistika on kuradi 5 pinniga püramiid. Nagu seal on nagu ka nagu saab eksida ja mis te ütlesite, et tegelikult pinnid, mis on netis kirjas ja mis on pistiku peal ei kattu või? Anduri ja pistiku omad ei kattu. Pistikul on, üks on vasakul, 2 on paremal, siis Anduril on, pistikul on siis vastupidi. Ühesõnaga, see on ikka väga keeruline seal, kuidas seal mingid asjad on märgitud ja tehtud. Ja siis see tekitab õhtul nagu lisaprobleem, et vaatad pistiku tagant sisse, pistiku taga on kirjas numbrid, aga need täpselt peegelpildis sees, mis Anduri peal on. Siis täna hakkas vaatan, kuule, matchi. Vot, lühikokkuvõte sellest, miks me ei tahtnud teda käiata niimoodi, kui ta nagu me ei näe õiget datat. Nii, aga täna on data õige. Pinnid on tõstetud paika, uuritud, puuritud niimoodi, et me saame ta käima panna jälle.
vaatame, kus läheb või? Näete, spetsialist on ise kohale tulnud. Mul kuradi... Meil on nii ERM nii suur, et me ei julge ise näppida neid seal asju. Ma olin toas ja siis mul tegelikult kirjutasin ju sulle, et kurat, kas see ikka kõik on hästi, vaata. Natuke papistad. Uudisimu ja papistad. Ja siis tuli sealt mingi väga naljakas video, mille peale ma panin ruttuga auto käima ja siia. Pihustid olid valed jäänud kuidagi. Või tagu, need me oleme ise pannud, on ju? Ja teie panite, jah. Okei, keegi arvas, et meil on 1000 pihustit väiksemad kui tegelikult. Ja nüüd on... Nüüd ma panin need õigeks ja siis... hakkas juba käima. Siis hakkas juba asi parem. Hakkab nagu saab seadistama ja siis saab elektriarve on maksmata. Jah, ja nüüd on kene generatorile. Huvitav, tutikas, kenekas. Ei, ma ei usu, et tal midagi viga on. Mis ta... See mõttes, et nad mõõtsid ära, ergutus tuleb peale, kõik on okei, aga... Mis ta laadida ei taha huvitav. Nüüd läheb vool peale ja... Paneme käima. Paneme käima uuesti, vaadake, kui hästi nüüd käib. Teine tera, enam ei plärtsu ja prörtsu nagu V8. Eks see uue auto asjad ongi, toore värk või. Et see antilägi klapp töötab? Töötab, jah? Väga hea. Aga kuidas nüüd on näitajad kõik? No ma hakkan juba rahule jääma. Okei, et siin on veel nokkimist oma jagu, on ju. Aga peaaegu on bensiin sees, sissesõiduks on, ma arvan, okei. Panin baasandmed paika, laseme tal natuke õppida. Tegime ALS-i seaded valmis. Ta ei tee sedasi nagu läbi mootori ALS-i. Pauguvad ja pläristavad ja ragisevad, et sul on nagu lükkab sind edasi, sa pead kogu piduriga kinni hoidma, siis see antiläeg on iseseisev, tema ülesanne on ainult turborõhku hoida. Ja põhimõtteliselt sa kuuled ainult siutsumist ja võib-olla mingi põrinat, aga midagi rohkem. Hästi väike popcorn. Jah, aga tal on see teema, et miks ta pauke teeb, on sellepärast, et mingi kütus ja ometigi sumpsis on ja õhku pannakse. Mingit pauku ta teeb, on ju vahest, on ju. Uus kontrolli elektrikavõistid, seal on aldud vaatama korra üle kalibreerima. Huvitav, et ta krõbistada. Panna 2 seti järgi. Nii, nüüd ta ei... Vaata, ta ei ole vaid, ta krõbistada. Anna oli teiste kuhu. Suumsi peale. Soe. Aga siit ei olegi väga must. Jaa, soe õli, siis hea mäpserdada. Spaasse pole aega minna, siis endal siin kurat käed saab vanni panna vähemalt. Õlitunn, et läks umbe. Pakkumisse, siit. Laetud. Nagu Saaremaa kraavi peldik või? Jaa. Lärtsi läheb, vaata. Lennukis. Praegu paastune vahe. Ilusad heli. Ongi peldiku hääl. Nüüd ma tõmba selle prahi käest ära ja tõmbas kõik sitas. Õlivahetus käib nüüd uut moodi, pakasnikust.
me juba suurema osa lasime välja. Ja siis meil ongi nüüd teooria, kuidas ülejäänud kätte saada. Karl laseb seal pumbast nüüd kuradi pööret ja vaata. Muliseb. Tule. Niimoodi saab trassist enamus õli ka kätte. Ja siis me saame värske pilli sisse panna. Et see on juba mõned stardid teinud see õli. Ja võtame Clearview ka lahti. Vaatame sinna sisse ka, seal on ka natuke ebemeid. Seebid ka, mida saab ära kaotada? Ikka on. Hästi saab normaalsema koha pealt ka lahti. Nüüd käib see kaan üles siit. Ma ei tea, ma olen praegu selle trassi juures alles. Nüüd saab kätte selle. Jätad rippu nagu siia. Tõstad sinna. On üks hea asi välja mõeldud, Oba. Nii. Kõik see pahandus, mis kätte saadud on, et see uuele ringile on siin. Suht hea tulemus ju, ütleme niimoodi, et paar metallitükki siin on, aga need võivad olla alumiinium, freesimisest, mida iganes. Ja nüüd võtad MB Quality Cleanerit ja lased sõela tagant poolt teisipidi puhtaks tagasi. Ja lisaks sellele filtrile siis on veel päris filter ka, mis filtreerib. Eriti puhas kerrakas käib siit läbi. Kui Karel editib seda, siis ta kindlalt ei pane mingit erootilist muusikat siia taga taustaks. Ta ei arvagi, mis sisse jääb. Välja hüppab, kuule liiga libe on. Nüüd tõmba nii, nagu sa päriselt ka tahad sinna poole. Jaa, just ta. Üks parv või? 100. Üks jah? Võib-olla, vale pideskiri. Üks on. Aga ma üritan hoida ühte. Ma ei julge üle vajutada. 100 kilopascal. Pole vajutada. Nii näe küll. Aga ülejäänud ei lepi. Kus see viliseb see klapp ise? See klapp. Väga, lase maara. Pane korra 1,5 tee pauku ka. Ei, järdi. Ma proovin. Järdi. Peab pidama. Peab õudne. No ei tule kuskil. No tuli. Mootor käis ringi. Milline suurepärane ilm minna mootori sisse sõitmiseks. Aga Pärnus pidi alati päike paistma. See on müüt, mitte müüt. Seda me ei tea. Aga näed, me õpime ka. Tegelikult üks tark mees räägib seal, kuidas mootorid sisse sõita. Müüdid ja nende kohta asjad on. Siis me lähme ka praegu, vaata, õpime need teadmised kõik ära ja siis lähme sõidame mootori sisse. Ja siis see kestab jälle 3. põlve juba. Teine on selline natukene kinni. Noh, linnud laulavad, päike paistab, ilm läkski ilusaks. Ei olegi müüt, et Pärnus paistab alati päike või? Paistab. Tundub nii, jah? Mul on see Reistoni mees ka kaasas siin. Seadistaja. Prillid ette panna, nokaks pähe, jabeme ära ja peaaegu Villeri mõõda õpere. Prillid saab nokaka, võib-olla leiab ka kuskilt. Kuskilt saab see 10 sentimeetrit juurde või? Jah, eks me ka õpime selle seadistamisvärki ja vaatame, aga vaata seda Villeri käest, ta näitab, teeb klikid seal igale poole nii kiiresti, et see infotulv, mis sealt Villeri ajust tuleb kõik ja mis ta näitab, seda ei jõua ära salvestada. Neid asju on nii palju seal, mida jälgida ja vaata, siis läheb need tolerantsid, sa ei tea neid vahemikke enam ja dwell time'id ja hertsid ja no mida iganes. Sa pead iga päev ka tegelema sellega, et jah, et hobi korras niimoodi aeg-ajalt võtta see läpakas kätte, tekitab hirmu ikkagi, kui neid tabeleid vaadata seal. No oleks mingi obatingav, siis on nagu suhteliselt safe, seal pead ikka nagu üritama ära lõhkuda, aga kui on mingi 1000 teppa, siis seal läheb see nii-öelda margin on nii väikseks, et kui seal natuke valesti paned, siis on ikkagi pahandus kiire tulema. Magnus ütles, et ta tahaks ühte vabalt hingavat näppida küll, et paneks mingi Alteki peale, et teeks selgeks endale selle musta peal. No jah, mingi vabalt hingavat 2JC näiteks. Et siis ei ole kahju, kui katki läheb. Ma tean ühte venda, kellelgi on üks toorik olemas. On või? On jah? Tõitsa pekkis. On. Kuule, aga tuleme, teeme siin Shakedowni siis veits, et jõle rahulik on, linnud laulavad, et inimesi ka ei ole, et keegi ei saa meid väga siin spioonata vist, et me oleme siia testima tulnud. Eile oli Audrus siin see hooaja avamine ja rinkapillid ja mehed olid kõik siin. Et me mõned tõmbed seal maja taga tegime, Hiller tegi mingi baasi ära, siis täna me siis koormame autot loadiga niimoodi,
saaks need rõngad ikkagi täitsa ilusti sisse sõidetud. Nii et natuke ootame ja siis hakkame keerutama, ega ma siin midagi filmida ei ole, sellepärast ma hakkan tegema. Võin ülevalt natuke filmida. No ülevalt paar kaarti saab, kuidas ma siin jõnkantan, jah. Et mingit driftivärki ei tule siit. Ja pillad. Siukseid üritusi polegi, ei mäletagi nagu, et tuled ja hakkad vaikselt sõitma ja tui. Suht nagu murevaba või? Paar ongelmat oli, et me unustasime sinna ühe luugi katte tegevata või näitame seda või? Et kuidagi kiiruga maha, aga vaata rinkas on kiirused head ja tuul keerutab siit niimoodi sisse, siis me panime need kruustangid siia lisakaaluks. Tõin kingituseks Karlile eile, vaata, kohe kulusid ära. Kohe läks popkast kasutusse, teipisime selle ava kinni, sellepärast ma esimene ring sõitsin niimoodi, nagu oleks gaasikambris, niimoodi viskas tuppasid kõike. Selle probleemi vahendasime ära ja esimese ringiga tuli välja see, et me panime ikkagi kuivkarterisse natuke liiga palju õli. Siis ta lödistas sellega välja, et meil on nüüd catchcan seal 5 liitrine. Natuke sinna põhja tuli. Sellega on ka hästi. Ja ka ülejäänud ongi nagu titi-mitina. Ülejäänud on hästi. Hästi, midagi otseselt ei leki, midagi ei vurise, ei purise, kõik on nagu hästi ja iga sessiooniga nüüd läheb paremaks ka, et Haltek õpib, Viljar panid õppima ja esimene kord Magnus ütles, et vist oligi täis õppinud ennast. Ta on piiratud ära jah, Viljar poolt, et 25% saab ise kütust nagu ühele poole teise poole manipuleerida, siis see oli lihtsalt täis õppinud ennast. Nii et siis selle jätasime ära, ma läksin sõitma kohe palju parem ja siis nüüd ta oli õppinud mitu? Mingi 7-8% veel timmib praegu. Veel juurde, aga nüüd ma panin põhjagaasiga, et 0,6 barri, et nagu lahjaks hakkab jääma, tahaks nagu vähe kiiremini sõita ja nüüd ma lasin ikka kõik käigud lõpuni, 3., 4., 5. lõpuni, kuradi 6500 pööret käib praegu meil. Mingid Porsche mehed on seal või? Porsche mehed on jah, ma juba nagu hakkasin jälitama. Aga nüüd võiks natuke boostida ja pööret tõsta, jah. Aga tegelikult ei tohi just, et las sõidab veel viimase sessiooni sisse ilusti, et näitab ilusat punast mootorit ka, vaata, et enam-vähem komplekte ju. Me just arvatasime, et tegelikult saaks peaaegu nagu ära kaaluda juba ju. Kurat, jätame selle maasikaks, nagu see punane on või? Aga jah, kõik nagu toimib, tembid on nagu ka head, sisselaske õlitembid ja kõik, et nagu rinkal on päris hea. Täna on okei, väljas on ka ikkagi jahene, mis ta on 10-12 kraadi. Et nüüd siis kraasi jälle ja õlivahetus ja filter on seal must jälle. See klaas on nuhtluseks, ma ütlen. Kogu aeg vaata, et kurat, õli on nii must, peaks jälle vahetama. Aga no see on sissesõidu värk, ta alguses tulebki seda puru. Aga mingit major isusid hetkel ei ole, et loodame, et siis läheb hästi kõik bensuga praegu. Kop. Mis kop? Tühi on düno. No ootan juba tund aega ju. Ära seleta. Kell 10 oli. Ei, ma ütlesin, et tule 9, siis saame kiiremini valmis. Ei jöö. On jah. Kell 10 oli. No nüüd on igal juhul 10, noh. Ei, päriselt ütlesid 9. Algus ütlesime 10 ja siis pärast ma ütlesin sulle vaata hiljem, et tulge 9, siis on rutem valmis. Ma kogu aeg mõtlesin 10, mul rahulikult tegin hommikul veel videosid ja käisin tankimas ja... No nüüd on kohal. Nüüd on kohal vähemalt. Ja sa proovisid helistada mulle. Python on ju kuradi levikindel auto, seal on pakettakned ja mul pole kunagi levikepsu ega mitte midagi sealt. Sa pead teise telefoni ostma. Ja telefon on ammu vana. Aga tänane video düno värk tuleb üldse huvitav, sellepärast ma ei saa autot näidata. Sellepärast, et ta on kleebitud nüüd. Ei hullu, mina näitan. Sina näita. Ei, sa näitad oma videos, aga näita hiljem. Näita peale 1. maid. No vaatame. Siis on okei. No vaatame. Aga ma panen selle video panema enne 1. maid lõppu sinna vist. Või ma teen eraldi video. Ma ei tea, mul on väga lapes. Ma filmin igalt poolt ja siis avaldan mingi päev varem. Assa, ma ei teaks, niimoodi alatult või? Ei, see ei ole alatult, see on aus. Aus või? Hea küll, auto ongi kärus. Lepsime kokku, et me peame kuidagi saama sinu fänne ka minu fännideks osa vähemalt. Mingi väikse portsugi. Palju sul neid jälgeid seal YouTube'is on? Ma ei teaks 12 000. Noh,
võiks ikka 15 või 20 täis saada. No 20 on eesmärk. See tuleb, ma arvan, kiirelt. Sest et viimased 4 on tulnud väga-väga kiiresti. No vot, nii et subscribe, like Racetune'i YouTube'i kanalile. Viljar näitab sealt tehnika värki teile, kuidas teha. No mõtlen, et kui tänagi tundub natuke keeruline mõni asi, mida me seal näitame, siis 5 aasta pärast äkki saad täpselt aru, millest me rääkisime. Mis kiirelt, ma olen hiljaks jäänud, nagu ma aru sain nüüd. Peale ja hakkame aga sa saad külmkäivitust kohe panna, vaata, ta ETA nüüd on sees, ta käis sa panid etanooli sisse või? Päris etanooli? 100. 100 või? Siis ta ei saa käima minna. No siis ta käis, käis. Ei käis, aga nagu... See ei ole külmkäivitusega midagi pismis, sellepärast see on puhas seade. Ma mõtlesin, et see tuleb bensuga siia. Ei, me ei hakka seda bensuga mängima. Nendega võib piislid pesta. Ei no, aga nüüd, mis siis saab? Bensu sa ju ometi paned sisse? Ei pane ju mina. Kunagi või? Selleks, kus auto seisab. Aga sa tegid ju see baasseadme bensu jaoks enam vähem. Või seismise jaoks. See ju töötab tegelikult. No jah. Me ju rinka käisime sõitma. Seda küll, lihtsalt, et kui ma hakkan nüüd külmkäivituse asju muutma, siis läheb ka tuksi see bensu osa. Muidugi, et see... No siis, kui talv tuleb, siis on suvi läbi kiired ajad, siis tuled garaasid ja mõlled ja siis paned selle bensuga paika. Aga praegu on puhas ETA sees. Täiesti puhas. No ütleme, et võib-olla seal... Siis ma istun ennem sisse ja panen ta seal käima. Jah, davai, teeme. Viljar läks sööma seal, nokib arvutada ka teisi asju, et esimesed siin tõmbed on igasugused tehtud. Aga praegu meil on 1,7 parri midagi või, ja siis on joonistatud siia tagasihoidlik graafik ja see on juba rohkem jõudu kui veekuul. 668 rattast ja 773. Ja need on alles algusnumbrid, need on beebinumbrid, need on lihtsalt baasiks. Nagu see on ultimate safe, niimoodi võikski nagu upo pesumasina kella lõpuni ilmselt sõita. Ja ma ütlengi, need numbrid on juba suuremad kui veekuul olid. Niimoodi, et kõik on timm, aga Viljar nüüd tahabki proovida ühte asja, läheme kapoti alla. Nukkvõllist rääkisime hästi pikalt seal Racetune'i videos ka, nüüd võtamegi selle kaane siit maha, see oli poltidega kinni ja siis keerame seda nukkvõlli nüüd. Viljar tahab siis katsetada, mis talle meeldib, kas talle meeldib nii-öelda nukatootja enda asi või siis see, mida me seal arutasime, et kuidas hea oleks. Et selle jaoks ongi hea tünopink, siin saab katsetada. Kohe näidatakse graafikust ära, kas see on õiges suunas liikuma või mitte. Et siis me teame, et automootor oleks veel õnnelikum ja häppim. Ja kas me täna näeme 4-kohalist numbrit? Ei ole oluline, peaasi, ta töötab ilusti, on oluline. Nii et ma keeran seda mootorit ringi niimoodi, et ma saan need 3 bolti lahti teha. Enne kui ma lahti teen, ma teen pildi sellest, kus see on, et me saame tagasi panna. Ja siis me keerame ühte kohta, aga mis kohta me keerame, seda me ei ütle. Teistmoodi Düno videos ikka kiire siia, pikka episoodi näete Viljari kanalilt, meelitame neid või suuname teid sinna. Ma ütlen numbri ära, siis ongi täpselt sama põhimõtteliselt 631 ja 741 ja nüüd ongi äge võrrelda, kuidas ta käitub, erinevad mootorid, V6 versus rida 6, täpselt sama jõuga. Tabelit ka korra või suuname need ikka sinu videosse või? Jaa, tulge vaadake minu kanalil täpsed numbrid üle, siis ma räägin teile lahti, miks nii siis põhimõtteliselt jäi meil ja palju me alguses üldse saime ja mis tegelikult probleemiks sai või... Editin siin videot ja tegelikult jääbki see lõpp Düno värk kõik meelega segaseks. See ongi see, et meid meelitada Racetune'i lehele siis seda Düno episoodi vaatama. Aga sellega on nüüd see, et see Düno episood viibib, ta ei tule kohe välja. See tuleb ilmselt võib-olla, kui te seda näete, 1,5-2 nädalat hiljem. Sellepärast, et me peame autoga uuesti Dünosse minema ja need numbrid ei ole siin lõplikud. Sellepärast, et poole Düno sessiooni ajal lakkasid EGT-d töötamast ja tekkis veel küsimus paari anduri nii-öelda näitudes, kas need on ikkagi õiged, kas me saame seda usaldada. Ja ikkagi, et turvalisuse huvides mitte siin midagi kohe meelega põhja keerata ja teeme siin nüüd maailma jõudu, vaid praegu on turvaline jõud olemas,
kus hetkeni kõik andurid nagu enam-vähem õieti näitasid ja töötasid, siis me jätame selle nii, Viljar on ka sellega rahul ja turvaliselt pushime edasi seda mootorit siis Dünosse juba teine kord ja see tuleb kõik ühte episoodi siis Viljari kanalile. Seal on väiksed anomaaliad, me teame võib-olla, mis seda põhjustab, aga seda ei olnud kohe võimalik Dünos nagu korda teha, sellepärast et päev sai otsa ja Viljaril on teised autod ka ja sellepärast me võtamegi rahulikult, me saame testida, ongi võib-olla hea, kui me niisuguse madala jõuga testime, võib-olla tuleb veel mingeid üllatusi välja ja siis, kui kõik on ilusti testitud ja sisse sõidetud, siis me saame juba hakata Dünos suruma neid numbreid ja see episood tulebki siis Racetuni kanalile. Nii et natuke kannatust, oodake ära ja siin te nägite siis niisugust väikest diiserit kõigile nende asjadele. Ega vaatamegi, tõmbame siit otsad kokku, see oli ju multi, hüper, tuun, kõik video, siin oli ju nii palju asju, et mootor töötab ennast sisse veel driftiradadel ja siis vaatame. Huvitav ongi nüüd seda dünaamikat näha, kuidas see erinevus on. Rida 6-st 630 hobujõudu ja 700 midagi 70 väänet on ju ja V6 oli praktiliselt sama, aga ta tuleb samamoodi alt. Aga lihtsalt ongi see, et mootorit säästa ja mitte kurnata teda, siis me ei hakka siit suruma, kuigi saaks. Enne olid numbrid suuremad ja ilusamad. Ja nüüd siia video lõppu me ütleme ka, et kõik on nii kiiresti toimunud, see video tuleb tegelikult pühapäeval välja ja sellel nädalal tegelikult ongi Düno lõpp on filmitud kolmapäeval ja 1. mai tuleb siis drop, pomm uudis, mis täpsemalt siin kõik toimub, miks need asjad niimoodi toimuma ja miks nii kiirelt valmis pidi saama ja nii edasi kõik. Nii et 1. mai, olge valmis, saate kõik teada. Ja siis sealt edasi näeme juba Raassillal, nii et me oleme kohal, mismoodi kõik välja näeb, midagi uut ja huvitavat. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja tšau!